Centenas de personas de todas las edades participaron demandando justicia y reparación por los daños causados en el periodo de abril a inicios de julio de este año. La caravana salió del barrio San Jerónimo de Masaya, lugar donde se encuentra en la casa municipal del Frente Sandinista. La lluvia no fue obstáculo para que las familias participaran con entusiasmo y júbilo. La actividad de Amor a la Vida culminó en el Tiangue de la comunidad indígena de Monimbó, lugar donde se realizaba una revista folclórica. Desde Masaya les informó Alan Gutiérrez Paniagua.